lé Imam An-Nawawi, ha, dipeugah di dalam kitab, ha, ureuëng gasien nyang gét leubeh neucintai lé Allah ketimbang ureuëng kaya nyang baik. Miskin adalah kelebihan sebenarnya. Pajan jih bersebuah kelebihan apabila dapat dikelola secara baik, yaitu dengan kesabaran. Maka parah meurunoe ileumèe teuntang nyan. Hana mengeluh, hana menyalahkan siapa-siapa, ridha qada qadar Allah, sabar di atas beban, nyan akan merubah menjadi fahla besar, artinya menjadi nilai amal. Maka Umar bin Abdul Aziz, apabila sidroe ureuëng na nikmat geubri lé Allah, tiba-tiba geucabot nikmat nyan deungon musibah. Teutapi neubi bak geuhnyan taufik keusabaran. Nyan nyang neugantoe lé Allah keusabaran nyan jauh leubeh beurharga keutimbang nikmat nyang neucabot. Artinya, nilai kesabaran itu jauh lebih berharga. Maka, ndak apa-apa krisis harta kalau tidak krisis kesabaran. Tidak apa-apa kalau punya harta, punya nikmat, asal tidak krisis syukur. Nikmat apabila diiringi dengan syukur, maka akan bertambah. "Wala in syakartum la azidannakum." Musibah cobaan apabila diiringi dengan kesabaran, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Semuanya tidak rugi. Maka lam hal nyan, lam Islam itu, saboh hal akhlak nyang geubangon keu ureuëng beriman adalah hubbul masakin, menyintai dan menyayangi orang miskin, bukan memandang hina. Ha. Tetapi ureuëng nyan tetap mulia di sisi Allah. Sehingga singoh uroe akhirat, ureuëng gasien nyang gét nyan 500 thon leubeh awai masôk syurga. Ketimbang ngon ureuëng kaya nyang gét. Maka geupeugah, meunyoe taneuk piléh, pilihan nyang paleng gét peue? Tanyoe kan nyang tapiléh biasa nyang terbaik kan? Nyang paleng terbaik seubeuna jih miskin. Miskin. Tapi pajan jih terbaik apabila sanggup sabar. Singoh 500 thon leubeh awai tamong syurga. Tetapi nyang terbaik nyoe belum tentu layak. Belum tentu layak. Terbaik yang tidak layak itu tidak menjadi tidak baik. Tanyoe watée geubri cobaan, han ék tasaba, nyan jeuet keu racôn. Nyan leubeh gét bék. Ha, maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neupeuudeb lôn lam keulompok ureuëng gasien, neupeumaté lôn sajan ureuëng gasien, neubangkét pih sajan ureuëng gasien." Tanyoe na meunan tameudoa? Ada dak? Cikok dia meudoa meutamah rezeki, beukaya. Ya kan? Ha. Kon hanjeuet meudoa. Maka hinan etika tanyoe berdoa, geukheun nyan payah tafwid. Ya Allah, neubi lôn beumudah rezeki, meunyoe watée mudah rezeki nyan baik untuk lôn. Aslah. Meunyoe kira-kira gara-gara mudah rezeki hana baik, nyan ka keuh leubeh gét lagée nyang terbaik mantong, gét gasien mantong. Meunan jih nyang beutôi. Ha. Tapi biasa geutanyoe nyoe tameudoa kan nyang paleng baik, nyang terbaik. Seubeuna jih nyang terbaik keu gasien. Ya Allah, neubi lôn beugasien, asai gasien nyan beugét. Nyan leubeh gét doa meunan. Ha, keutimbang, "Ya Allah, neubi kaya, asai kaya beugét." Hai mandua jeuet. Nyang han jeuet meudoa, "Ya Allah, ilôn neubi beukaya." Adak bah na gét beukaya até. Nyan ka salah. Nyan ka tadikte Allah lé nyoe. Memaksa keuheundak. Maka uroe nyoe agama hadir untuk menjawab ada. Hana peue-peue, gasien-gasien keudeh, asai akai gét. Keupeue kaya, meunyoe akai brôk. Malah peugah kadang-kadang ngon tanyoe le harta jadi peuluang untuk maksiat. Sabab na modal. Ya. Boh taneuk meujudi, meunyoe hana modal, kiban tameujudi mah. Meu ureueng meu'en chip pih hana pulsa teuh. Ka leubeh gét bèk na pulsa. Ada ureueng teumeu'en judi. Man peue keupeue bak na raseuki, ka pangkai meu'en judi. Man ka rugoe. Ya kan? Maka trok bak Allah singoh uroe akhirat, taeu ureueng gasien hinoe memang rendah. Tapi meunyoe gobnyan kaya iman, kaya ilmu, kaya akhlak, itu calon-calon manusia hebat sebenarnya. Manusia yang hebat. Hebat phon ilée, tamong syeuruga teukan uroe beungoh. Ureueng nyan. Sabab asoe syeuruga jih, nyan siuroe ju. Tamong kan? Ha, na tika uroe beungoh, tika uroe seupôt. Nyang gasien-gasien nyang gét-gét tika uroe beungoh. Nyang kaya-kaya tika uroe seupôt. Siuroe ideh 1000 thon. Man tika uroe beungoh kan beda 500 thon. Nyoe kan? Gara-gara gasien 50 thon, 500 thon awai nikmati syurga. Korban inoe, inoe korban 50 thon. Laba singoh awai nikmati syurga, kon 100 thon, 500. Memang meunan, kon peugah gura-gura, memang lam agama lagée nyan. Maka ureueng saleh-saleh, ya geuh watée na harta, nyoe peue kai droe pun, nyoe peue racon. Watée ka susah geuh, ya, alhamdulillah. Marhaban, syi'aris salihin. Selamat datang, ureueng. Ya, tanda-tanda, ureueng. Atribut-atribut ureueng nyang saleh. Sabab peugah ideh lé Nabi, nyang paleng le cobaan anbiya, kemudian aulia, kemudian ulama, kemudian amsal fa amsal. Itu manusia paling banyak cobaan dari Allah. Maka, keunyan masa, maka keupeue tabantu ureueng susah nyan? Meudeh tapeugah nyan ureueng nyan na keuleubihan nyan, singoh uroe akhirat le keu gobnyan. Maka keupeue tabantu gobnyan, ma ureueng seunang uroe akhirat? Ka geubantu lé Allah. Dan salah ngon Allah meunyoe hana tapeuduli. Nyan harta nyang na bak jaroe geutanyoe ata Allah, bèk tapike nyan ata droe mandum-mandum. Geujok lé Allah nyoe pat lôn jok harta keumudahan keu kah. Lheueh nyan geuyue teuk lé Allah. Hai, peurtama nyan na seudeukah wajéb zakeuet nyang ka jok siat. Kon keu kah nyan. Nyan lôn titip bak kah, man ka bagi siat. Meunyoe zakeuet, ya keuh, ideh ju lil fuqara wal masakin. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin, sehingga mandum ha. Lheueh nyan, na nyang ka jok aju siat, teutapi hana peue-peue meunyoe hana ka jok. Tapi meunyoe ka jok, lôn bri pahala. Nyan ata sunat-sunat. Geuneuk eu tatem peureumeun. Meunyoe hana tapeureumeun, ha, nyan tidak bersyukur. Inna azabi lasyadid. Azabku itu berat. Apabila tidak bersyukur, pertama, tidak bersyukur, tidak melaksanakan perintah. Yang kedua, melakukan hal-hal yang terlarang ngon nikmat Allah. Tanyoe nyang na rencana peuleumah-peuleumah bak ureueng hana, nyan tujuan teuh. Ha, tabloe bajèe nyang bermerek tanyoe, taneuk peuleumah bak ureueng han ék bloe, ka kalon lôn, ha. Nyan ka kufur nikmat. Kon keunan geuyue. Ha. Kon ureueng kaya nyoe peuleumah bak ureueng gasien. Bukan itu kehidupan orang beriman.